Masya Allah, ini tinggal di kampung. Masya Allah. Peta kok kopi hidung mah? Bukan, Oh, maksudnya begini nih, dia kesini. Ini begini diikat. Begini oh harus nongeng. Harus nongeng. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Kang Ahmad, pemburu kampung. Kang Ahmad masih berada di Kampung Malangnengah, Desa Malangnengah, Kecamatan Sukatani, Kabupaten Purwakarta. Nah, barusan Kang Ahmad habis beli es kawan ya. Beli es karena apa? Karena haus. Habis babat barusan teh kawan bersama Bah Jamrong. Ya. Yang kerjanya Bah Jamrong, yang hausnya Kang Ahmad kawan. Nah, kebetulan Kang Ahmad teh ke depan dulu kawan beli es ya. Karena Kang Ahmad haus ya, habis belajar babat yang efektif. Nah, kebetulan ini jalannya kawan. Nah, ini teh rumahnya Bah Jamrong kawan no ya. Masya Allah, ini tinggal di kampung kawan, sangat luar biasa, sangat mantap. Nah, ini terbuat dari bambu kawan ya. Ini rumah Bah Jamrong. Masya Allah, tinggal di kampung sangat luar biasa. Nah kawan, jangan lama-lama kita ke sini kawan. Kita kembali ke kebun Bah Jamrong lagi kawan. Nah ke sini kawan jalannya kawan nih. Masya Allah, ini Kampung Bah Jamrong ini ya, luar biasa nih. Tinggal di kampung. Nah ini keadaannya jalannya ke sini kawan, menuju kebunnya Bah Jamrong kawan. Yang di video sebelumnya Kang Ahmad belajar babat kawan, belajar babat yang efektif dan menemukan buah hangasa kawan. Buah hangasa itu yang jarang. Nah sekarang Kang Ahmad mau kembali lagi ke Bah Jamrong kawan. Bah Jamrong di kebun kan. Nah jalannya ke sini kawan nih. Masya Allah ini kawan. Alam pun sangat cantik, sangat luar biasa. Tinggal di kampung memang adem ayem. Mari gaspol kawan. Oh ini kawan-kawan, suasana alamnya sangat cantik sekali dan segar. Masya Allah, alam pedesaan ini sangat cantik. Aduh, Masya Allah, Bah ini tinggal di kampung Bah. Nah, yang barusan habis babat, nah sekarang Bah Jamrong lagi istirahat kawan nih. Nah, lagi udud. Ya, nah, lagi istirahat dulu ini ya. kawan nih, istirahat dulu. Ya, Kang Ahmad, wah, mantap nih. Capek nih. Abah nih. Iya, aduh. Kumaha Bah, capek? Ya, istirahat dulu. Istirahat dulu, ngopi dulu Kang Mana, Ahmad. Kopi naon, Ya, Bah? kopi hitam Kang Ahmad. Oh, kopi hitam Ya. teh alias kopi hidungnya Ya, Bahnya. maaf nih, bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Mantap Bahnya, euy. Aduh, jangan deket-deket gini atuh. Kang Ahmad malu nih. Gak apa-apa, Bah, ini gak apa-apa ini. Ya, ini nih udah dapat suluh nih. Oh, suluh ini mah Ini- tadi merenya. Ya, ini kayu bakar. Oh, buat Kayu dibawa ke bakar, rumah. Buat dibawa ke rumah nanti sama itu Abah mau Mau ngalah sampe. ngalah singkong, ya sampe. Heuh, soalnya di ditu Iya. loba sampe, Bah. Iya, mau ngalah singkong buat nanti makan di perkampungan kan Kang Ahmad. Jadi enak gitu kalau habis kerja lelah sore hari sambil ngopi, makan, Oh. goreng singkong. Nginep deui meureun, Bah. Ya terserah itu mah Kang Ahmad Aduh. mau nginep lagi ya begitu keadaannya kalau di perkampungan kan begitu Kang Ahmad.
Jadi meyakin sanggup bah beureun ya. enggak sama sekali, bukan ke situ. Maksudnya kan mungkin Kang Ahmad kan di kota. Kadang-kadang kan kalau di kampung banyak nyamuk atau apa gitu, kurang nyaman. Gitu. Jadi ya mohon maaf. Bah, bener bah. Tapi alhamdulillah bah, senang bah doh kenal sama Bah Jamrong nih. Ya, terima kasih. Punya saudara yang terbaik nih doh. Amin. Ya aku seberapa poe bah, ya. Kang Ahmad teh bah di dia teh bah. 2 hari. 2 harinya. Ya masa lupa Kang Ahmad. Nah, cuman tadi beberapa kalinya bahnya. Ya nggak apa-apa, beberapa kali ke sini. Sugane rezekinya bahnya, silaturahmi lah bahnya. Saling mendoakan saja, gitu, saling mendoakan. Semoga kita diberikan keistiqomahan gitu Kang Ahmad ya, gitu. Kang Ahmad diberi istiqomah, saya pribadi sebagai Bah Jamrong juga diberikan istiqomah yang hakiki gitu ya, gitu. Terus para penonton, teman-teman Abah, saudara Abah yang di sana jauh yang lagi menonton juga ya. Abah viral meureun teh, Bah, viral teh kamari. Aya teh babaturan nu nanya, Bah. Enggak, belum ada. Tapi ada yang viral gitu, ada. Maksudnya itu di kampung ada yang nanyain gak ini? Ada yang tahu. Ada yang tahu. Abah asup apa? Ya, katanya Abah asup YouTube katanya. Oh, gitu. Artis? Ya, cerita itu dari Kang Ahmad, cerita gitu. Oh. Khusus memedio perkampungan gitu Kang Ahmad. Itu kata-kata warganya gimana cenah? Enggak sih. Bah. Enggak, kalau ke Abah mah ya positif saja. Oh, positif thinking. Positif saja, baik-baik saja, enggak. Sugana Bah cenah. Duh, kunaon eta bisaan gitu cenah asup kana eta cenah meureun. Enggak ngomong gitu. Ya maksudnya itu siapa yang ngamera katanya gitu. Itu mah orang kota gitu. Kata Abah teh ya pengen ini aja, pengen silaturahim. Memanjangkan persaudaraan gitu. Aduh, hampura Bah batuk euy. Itu karada ieu kereda kurang karena itu. Oh, kalau lagi batuk mah ada obatnya. Apa Bah? Ada, kalau Abah mau mah kasih tahu Abah. Kalau mau nih itu. Apa Bah? Tapi Abah nggak bawa obatnya, bawa kreseknya. Jadi gini caranya nih. Abah ada kalau batuk mah, buat sesak napas gitu ya. Jadi gini nih, ini mah contoh aja ya. Boleh Bah, boleh. Abah kan pulang bawa kresek nih. Nah, ini anggap kresek besar nih. Dianggap kresek besar, yang plastik besar. Plastik. Yang plastik besar, begini nih. Eta kok kopi hidung Bah? Bukan, maksudnya begini nih, dia ke sini nih. Sugana pakai kopi hidung Bah, diuyup. Bukan. Bentar. Abah nyari golok ini. Nyari golok Abah nah ini. Di sini nih. Ini obat batuk nih buat Kang Ahmad nanti dibikinin. Nah, ini ada lengkuas nih, Kang Ahmad. Lengkuas? Nah, ini kan ada lengkuas nih. Oh, lengkuas. Ini namanya lengkuas. Laja. Oh, laja. Ini lengkuas laja, Kang Ahmad ya. Nah, caranya tuh jadi begini. Nah, ini ambil satu Kang Ahmad ya. Oh, ini teh laja diambil satu. Ini ambil satu tapi yang masih muda Kang Ahmad. Yang maksudnya jangan yang tua-tua banget. Yang masih apa ya, yang masih bagus lah gitu. Tapi yang belum berbuah begini. Oh, belum berbuah begini. Belum yang berbuah begini karena protein atau gizinya itu dia udah kemakan sama buah ini. Ambilnya yang belum. Gimana Bah? Gimana nih? Nah, ini nih. Oh, yang seperti ini. Yang bagus. Nih, yang super. Nah, nanti ini begini nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mau 9, mau 7 gitu. Itu. Begini. Tuh. Begini terus. Ini mah kan contoh ya. Ini kan harusnya plastik yang besar, yang putih. Nah, tadi ini begini nih. Tapi ini kan Abah salah nih. Ini kan patah nih. Jangan patah. Jangan patah. Nih, jangan patah, jangan. Ya, ini mah contoh aja nih. Contoh Nah, ini diginiin. Diplastikin. Oh, diplastikin langsung. Diplastikin, diikat. Tunggu nanti di sore hari. Tunggu di sore hari? Iya, nanti sore hari atau malam gitu. Sore hari aja kan, malam mau diminum. Itu nanti ini ada keluar air.
Ini sore hari itu berarti 1 hari apa 2 hari bisa ke 2 hari? 1 hari aja nggak apa-apa. Oh 1 hari. Mau 2 hari boleh. Gitu. Yang penting ini diikat nih. Oh gitu. Diikat merenya tadi diikat. Ya, ceritanya ini diikat aja lah ya. Nih, ini diikat. Ini diikat Kang Ahmad nih ya. Kang Ahmad ini kalau di perkampungan tuh begini kalau obat batuk. Oh di kampungnya. Ini begini diikat. Oh jadi obat alami meren bah itunya. Iya, tapi ini jangan sampai patah ya? Ininya diusahakan jangan sampai patah. Oh, diusahakan jangan sampai patah. Jangan sampai patah. Ini diikat ke sini. Oh. Jadi harus nungging begini. Oh, harus nongeng. Harus nongeng. Alah gitu. ya. Harus nongeng begini. Oh. Nah, nanti ini di sini keluar air. Nah, airnya ini diminum. Diminum. Oh. Ini Kang Ahmad buat obat batuk. Nanti sama Abah kalau udah beres kerja dibikinin lah. Oh gitu. siap. Oh iya batuk-batuk baik ya. Ya contoh aja ya. Contoh aja nih ya. Oh. Begitu. Sekarang Abah mau malah sampo dulu ini. Oh, bah kela. Ya teh naon teh tadi ngaranna teh? Itu lajanya. Laja lengkuas. Oh, laja lengkuasnya. Nah, ini obat batuknya. Bagi yang punya mah. Merenya. Sesak napas. Punya batuk kayak bronkitis gitu. Nah, ini obatnya tapi harus rutin gitu. Harus rutin ya inti namanya. Gitu. Bagaimana kalau misalkan dikonsumsi nggak batuk nggak apa-apa? Oh nggak apa-apa walaupun nggak batuk itu bagus. Nggak apa-apa bagus, nggak bakal jadi radang. Gitu. Kesehatan gitunya, penjaga batuknya. Iya gitu, banyak lah. Gitu, iya bah. Ini juga obat nih. Obat apa ini bah? Ini juga obat. Ini nih. Apa ini namanya bah? Ini obat untuk pegal-pegal ini. Oh ini jukut apa bah ini? Ini apa? Namanya ilalang. Ini ilalang. Ilalang. Oh ilalang. Ini dibersihin ya, tapi harus disatuin sama lengkuas. Oh lengkuas. Sama sereh nih, sama ini nih, sama sereh. Nah, ini diambil akarnya nih, itu diambil akarnya akarnya. Sama ininya. Gitu. Oh eta. Ya terus sama kunyit. Oh sama kunyit. Ya ini kunyit nih. Itu banyak sebenarnya kalau di perkampungan yang namanya obat itu banyak gitu. Obat itu banyak. Ini dari ini tempat-tempat yang kita lihat itu banyak sekali obat sebenarnya. Oh, obat semuanya banyak. Nah, kayak ini nih. Hasil dari alamnya, alam ya. Ini namanya takokak tapi belum ada nih. Oh, takokak eta bah. Takokak ini belum ada. Salah satunya ini obat untuk mata. Agar lebih sehat lagi mata gitu. Biar kinclong lagi bahnya. Kinclong lagi ini untuk mata gitu. Buat kesehatan mata bahnya. Gitu. Pokoknya mah kalau dijabarkan mah banyaknya bahnya. Kalau dijabarkan itu banyak, kalau di perkampungan Kang Ahmad jadi banyak sekali lah gitu. Obat hemat bahnya. Obat hasil dari alam bahnya. Hasil dari alam kayak itu kan tuh itu apa kencur. Oh kencur teh alias cikurnya bahnya. Cikur itu kencur. Hebat bah bener aslinya. Tinggal di kampung mah bah berenya. Iya. Mantap pisan. Ini juga nih. Ini apa ini? Kang Ahmad tahu nggak ini apa? Eta teh salam bah ya, ini salam. Ini salam eta mah. Iya, salah satu obat juga gitu. Paranti nanti hayam itu teh mun lebaran. Ini mah buat masak. Umumnya mah emang buat masak, tapi sebenarnya ini buat obat juga. Obat naon eta bah? Obat penurun darah tinggi banyak lah gitu. Banyak itu ini obat gitu. Obat darah turun tinggi? Iya, buat obat. Mantap bah nya. Iya. Alah ngeunaheun bahnya. Ai tinggal di kampung bahnya. Iya, Kang Ahmad Aya wae lah gitu bahnya. Ada terus kalau tahu mah. Kalau bagi yang tahu nya bahnya. Bagi yang tahu. Bagi yang enggak tahu mah nya anggar wae meureun bahnya. Contoh ini nih Kang Ahmad nih ya. Nah, naon eta bah? Anaknya pohon pisang nih. Pisang. Anaknya pohon pisang. Kalau misalkan nah ini anak pohon pisang nih. Kalau misalkan kita kena luka, kena sayat gitu ya. Gitu Kang Ahmad ya di perkampungan mah ini tinggal diambil, dipotong. Oh, dipotong cerek gitu meureunnya. Nanti kan dia keluar getah. Dicocolin ke sini, jadi kayak semacam antibiotik gitu, apa betadin. Gitu. Ya kayak gitu. Aduh kawan. Nyabahnya. Jadi ayah wae meureun bahnya di kampung mah. Iya, ini kunci Kang Ahmad nih. Ini juga sama obat gitu. Eta kunci bah. Ini tuh namanya kunci, tapi nggak tahu kalau di teman-teman mah. Di teman-teman yang lain mah nggak tahu gitu. Eta obat dikumakeun bah eta bah. Banyak ini.
Nah, ini ada Abah nih obat asam lambung. Heeh, tah ieu bah anu penting bah ya asam lambung bah. Asam lambung ada nih, Abah nih. Loba mah, loba naon eta teh anu karitu. Obat asam lambung. Nah, kawan kalau di kampung nih, kalau bagi yang tahu alhamdulillah nih. Banyak ini. Banyak. Ini Bah Jamrong nih alhamdulillah tuh. Pohonnya banyak. Ini obat asam lambung Kang Ahmad. Tapi kalau sekarang lagi musim hujan, karena memang ini adanya itu atau panennya itu musim kemarau, Kang Ahmad. Oh, Musim kemarau, gitu Kang Ahmad. Nih, Kang Ahmad ya. Kang Ahmad nih. oh dicokel di rambut teh meureun bahnya. Nah, ini obatnya nih Kang Ahmad nih. Ini nanti kayak semacam ubi. Panjang gini. Panjang. Nah, ini yang diambil. Ini namanya sagu irut. Oh, sabu. Sagu. Oh, sagu. Ahmad, sagu ini Kang Ahmad. Oh, sagu irut. Ya, Oh, nah kalau di perkampungan memang begini Kang Ahmad. Kalau di perkampungan mah. Nah, ini Kang Ahmad kayak begini nih. Nih. Oh, sagu irut Ya, ini itunya. sagu irut Kang Ahmad nih. Oh. Sagu ini putih nih. Ini bisa dimakan mentah-mentah Kang Ahmad. Oh, bisa. Bisa Oh, ini. boleh dicoba tuh, Bah. Bisa ini dimakan mentah-mentah. Tuh. Ya, mentah-mentah Kang Ahmad. Nggak apa-apa kalau di kampung mah memang begitu, di perkampungan. Gitu Kang Ahmad. Di kampung mahnya. Iya, bentar ya Kang Ahmad ya ininya. Oke, Bah, boleh. Ya, nih. Nih. Begini Kang Ahmad nih tuh ya. Nih. Oh, sagu irut teh Bah tetenya. Sagu irut begini Kang Ahmad nih. Alah, tuhnya kok disik-sik gitunya. Ya. Abah heuy. Tuh Kang Ahmad, ini jadi nanti keluar sagu, keluar aci. Keluar aci itu teh. Diparut gitu. Oh, kayak diparut teh Bah cara teh. Nanti diendapin. Kalau Kang Ahmad waktu bikin ke sini mah adanya ke sini pasti tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Alah, sagu irut teh Bahnya. Enak Kang Ahmad. Oh, teteh mantah lagi boleh, Bah? Boleh, bagus ini. Oh, Ini bagus. obat asam lambung. Obat asam lambung. Iya. Oh. Sekilonya lumayan Kang Ahmad. Oh, harga tinggi nih. Harga tinggi kalau dijual 80.000. Oh, 80.000 Iya, 1 kilo. 1 kilo gitu. Oh, sagu irut teh. Iya, tapi Abah juga segini luas paling dapat juga mungkin ini ya, paling dapat juga tahu 5 kilo, tahu 10 kilo ini. Oh. Jadi jarang ini gitu. Tapi memang ini harusnya diambilnya musim kemarau. Jadi nggak terlalu banyak air. Nggak terlalu banyak air Kang Ahmad. Ini Abah ini tanam sendiri apa gimana Tanam nih? sendiri. Bukan hasil dari alam ini, Bah? Bukan, ini tanam sendiri. Memang ini susah. Gitu. Dulu Abah Abah irut susah ini. Dulu Abah beli per pohonnya itu 1.000. Oh, Ini 1.000. per pohonnya, Oh, ya. satu pohon itu 1.000. Satu pohon 1.000 gitu. Kalau ada yang mau beli ya Abah jual. Oh, boleh Bah dijual ini. Boleh. Kalau Abah ya boleh. Yang penting ada pulus Abah mah itu nggak kantong kosong. Gara-gara kantong kosongnya Iya, Bahnya. nggak kantong kosong. Liar riwayah Bahnya sirah Iya Bahnya. Kang Ahmad kalau kita kantong kosong. Pokoknya mah gak bakalan maju apapun juga nya Bahnya. Iya, Kang Kantong Ahmad. kosong mah. Gitu Kang Ahmad. Wah, Abah ininya Itu Kang Ahmad. keren nih Abah nih, Bah Jamrong nih. Mantap Bahnya, aduh. Alhamdulillah ya nya. Ini juga obat Kang Ahmad. Kehidupan di kampung ya. Nah, ini juga obat Banyak nih. obat ya. Dari awal obat Banyak batuk Kang ya. Ahmad gitu. Kalau di perkampungan mah ini obat ini. Gitu. Kalau ini mah obat lalap. Obat lalap itu Kalau Bah. lapar itu Kang Ahmad. Kalau lapar itu Kalau langsung lapar, dimakan. Ini lalapnya bisa. Kalau orang Sunda mah memang udah nggak aneh. Kalau makan lalap yang mentah nggak harus dikukus juga. Nggak apa-apa, sehat-sehat aja gitu. Nah, kayak begini nih dibersihin. Bah, mantep Bahnya. Ya. Itu Kang Ahmad. Mantap deh. Bah Jamrong nih. Ya. Keren sekali. Mengolah sampo dulu Kang Ahmad ah. Nah, beginilah kawan kehidupan di perkampungan, alam pedesaan pun sangat luar biasa ini. Aduh, Masya Allah Bah ini. Tinggal di kampung Bah. Alhamdulillah di sini banyak ilmu kawan dari Bah Jamrong. Dari awal mulai dari obat batuk sampai ke sagu irut nih. Alhamdulillah. Kang Ahmad akan menyaksikan terus Bah Jamrong aktivitas di kebun kawan. Akan melihat aktivitas Bah Jamrong seperti apa di sini. Terima kasih banyak yang sudah menonton. Semoga sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah ini. Tinggal di kampung. Masya Allah.
Masya Allah.